Prottek luinam pisot aru bí tatto maje, ami agom tatto. Bila su ako airém kubong. Nischoi, nischoi. Bila airém kubong. Nischoi. Bila ngo nokkom bulum maima na ya upa tani ya. Ako ngoluk Mising tani ya. Ngolu bulum ngokkom paglai. Okolok dém kelai. Hoi, édé na. Bila ngo aru nije haboti loisu aru. Hoi, hoi, hoi. Hello, Mising réngam, takamém kumríksung, Juka Pegu YouTube channel sokko jugamna Pegu bí. Jiburiké mane pura viral video dung. Takamé kinna dupé bíkké Gogamukh rail station ba bíkké ghotona dém appíngé kinna dupé. So guys, édé bhul dé ngolukké YouTuber ajon émpai bon na, Ananta Tai, appíngé kinda comedian bí. Hijirang kídí rokké bulukké dhul ko duda, buluk guruma ko duda. Édé guruma dém bulu tatchuma pé igela bulu kusi kusi pé mane train do okkai dé mane collection igol duda gai. Jiburi bai bí, Ananta Tai, bulu mane bí pui kangka munsi mane bí bhulém lungur suto. Oram pinam kokki bulu kinto opara ghotona dém bí Gogamukh bo rail station. Bí dumusam nam kídím so orokké hupak, hupak kinsulangkula bhulém sikar sunungku, orokké orok video kajo kangkula. Bikoibostu dém biye, odo ghotonat kabikaji. So, ngo bí, ngo mane, édé kídí bulu rule kídím kinmangai, orokké ngolukké, ngom tuli dung émna guruma bí, ngom aipé gogla dungai, Mising nom, anu pé famous da nom appíng kangkinda. Haida tuli émín ngokké sob gípola. Émna bí gogdagai, orok sindai rule dung Jiburi nom ngo aima manggemang, no gípola. No démpé tuliyo. Orokké ngo okkai ko pamapé, no démpé tuli lama. Orok sin aji baktak duda. Kintu ngo édé kídí kinmangai. Kinmala orokké bí goktok tel dungai, orokké kangkan bí. Kangkan bí lukang okkai ngomi guruma émna, bul buja bujim lubi po. Acha, acha, acha. Orokké bí gílukang ngo guruma bí ngo mangka, ako bí luda, okkai. Ngoi dubong émna, ngo hin mamur to, api orokké ngo luka, no guruma bul bulu kolo guruma. Émna mane, bí ngo luto, aima luto ngo guruma sém. Put kamun sulai Gogamukh do gílai. So émna na, ngo hin mane lumur to, karon ngo tu ayup kinmangi. Ngo bí ngo aipé ayal gogdai no gítok to no ngo kangkindang no video kalang ngo aipé ma kuda. No hin mane original ijira bang no asin ijirang kabo. Émna na, kon bai dibo duita tinta ngo dungi. Agot do ngo jeneke nulu okkai feeling dém si kalang, dilo tali, émna oda bujiye. Kan ngolukké portopé ngolu milbo pé jonmo poda. Orokké pisot ngolukké asinda nang. Ngo dém hin ijira lo mane tolik lada. Émpi anu pé bí gogdagai kintu ngo bí, ngokké bhul ka ngokké papanam kudung. Ngo maka bulu nu gílado ni émna, ma tinam ma pidan kang Mising réngam, ngokké bhul, ngokké dék kudung. Oro mane ngo gísam, gíkang, gítok, kut kamun si. Ngo kintu punor ludun na. Ngo tu kinmang, édé bulukké power dung émnam dung kinmang. Orokké bulusin, oh, no édémpé ngo burma gela, no édémpé luidu no tanmang. Dekhai kamun si ene. Émna mane bulu hin bí ajon kídí appíng guruma, suruma bulukké dosjon ko. Gítak, orokké ngo bí kinsumangai kintu hopunote bhaba nasil bulu je édémpé bulum tung aipé torture to tu. Bila bulu hin bulu ga okkai dém, kapila édémpé bulu kiyen ji bulu. Kintu aipé bosai pé émna sap kata gai. Orokké mane ngo hin aipé lumur to, orokké gísa na Gogamukh do tuli lungai. Édémpé ngo okta anyi besi ko ei to. Orokké Mising réngam hin édé pé ngo bidungai. Aida, kapiye boni, nulu makeup napé lagida, nulu sena om napé lagida. Orokké video ida goma aida ham hin gídang eku nai. Nom appíng ijira émna kisuman comment bida, émna, édémpé luida ngom kintu appíng poisa bida gai de. Sem lu. Orokké bulu gíyen namo pika wana ngo dukku sila tomang. Orokké mot pé bulu hin agling satu gítak, aru hin malang aipé agling ka. Orokké luire lain bí tanmang. Émna mane orokké édé ghotona édé édémpé. Orokké ijira lokké bulukké rule dung émda jodi tanmamílo. Édémpé raije saije kinma bulu pulla édémpé mane okkai émna. Ém seikun Mising réngam ngom je édémpé lengta to. Émna nulu asin arado mama biyo. Nuluk Jiburi wei. Agot do kabida gajin so video hin bonaiye nulu orokké kali rangmílo. Orokké dil, orokké ngok agi okkai sém ngo malaru mai. Karon ngok ikabongi. Pappu dé ijirang édémpé puttom nai. Édémpé ngolu ghotona solil no. Orokké appíng mai sibila émna ngo kummo kummo Mising réngam sé. Orokké ngokké bona bhul dé. Aminém Kangkan Pegu émtang, ngo Jonai Murkongselek. Mane ngo okkai ma Jiburi mai ngok behen pé émna bím gokda mane ngo galti bikang. Aru lenjing émna kuin mane collection ka ngo gípoka. Ngo 4 bosor pas agot do ngo collection dakgai. Kintu sé bai buluk okkai do train o collection mai ngo lidut gídagai, ngokot problem kamangai. Aru bí buluk gísala tolo collection to ngo mane lusukana, ngo Jonai so guruma no galti luma de. Ngo mane mona mem pikana. Orokké mane orokké bulum gíbotak bon ko bul longkon do gíkam da, odo gídak do bulu ako buluk okka sela kurem game suka. Oka game sugela jen orokké mane, oka bí phone dak bora, Jiburi bína ké behen bína kangkan no guruma ké kapil bulum lulaman. Kapil no Kajol mé lulaman. Kapil bulum lulaman na bí ngom luto. Oko ngoi ludu bang Rosmi. Mako Rosmi ngom ludu da kangkan no kangkin dang malang no room do galang apong tu da dekdang no lubis dubo da. Oko lubis ngoi no ko pun du behen aiye hopa gesangge ko lalosona lape. Émna ngo mane melunga bona kako longkon do ngo bím call kaku. Kajol mé na aro yuma train do na, 8 baji do na. Aro kako ngolu hin luta pekam sé yampo ngo guga gung tok gutok ye. Aro lenta kamun si. No sin aro guruma ngo oke Jonai sokké anya lenta kamun si. Sékon original, sékon duplicate. Aro pe kinye pam na. Mane ngo sin luka. Oko CRC kure lubidak Kajol bí milbong agom na. Oko bím ngo aima aima luto. Opa ngo kinkang ko bím ngo aima, apeng kabik sela gami kokina, aima aima bím ngo luto, no milbong no, rempi kang, rempe sato no bím ngo aima aima word pito. Mane ngo rempe api ko singo iyem na mangai. Mane aro tolo apenge kato Mising réngam tolo Gogamukh tolo rempe ngo dumut buka mun senam mém. Ngolukké mane bulukké 12 jon ko gíta ngo nikan niko ngolum dumudém buto. Aro rempe puttomang baru punnam dé, aro mane rempe durbol mang. Durbol mang mane aro thana tolo pin gíla aro mane ngolum ape apenge katé lung supak YouTube lo Insta lo upload tilung. Ngolu katé, oke, ngolu katé lung agu hin agu kami koki kabik suda. O kabik suda hukum Mising mani yo pina. Ngolu dém pimure mitom. Supak ngolu bujikang kubong. Bí Lakhimpur so guruma émna. Bí ngom agot do 2 bosor muro gok dagai. No sob gítok, no ngo I card bonai biyém né. Ngom luka. Ngo gíge ma no care to mana mane. Bí okkai ma pé émna ngo hin mengkana. Ngo hin kapinda né. Bí dable ngolum company pé no mengkana. Oka mela mane ngo gíto ma, oka gok dagai. Misém lupa kablang kablang pé mobile lupo to ngo luka hin Deobar bojar to lenta kamun sim na. Bí ngo aima aima road bita danger ngo lu galti kan oka ona okkai behen bulum na, Jiburi behen bulum ngo pun mona men pikana ngo na bulum posai na men pikana. Mising réngam ngo sogong kubut sudu. Bulu mane okkai bona hijrang mane hijrang dui quality ko durak bona. Hai, hai, hai. Are bulukké, bulu hin hijrang dui quality ko dung, ngolu tu original de bong. Hai. Bulu hin bulukké dui quality ngo original tu mane konang bo merak. Hai. Hai. Asol de bulu korak gom kabuan bulu ko ontor tu konang. Hai, hai, hai. Bulu ampira ngolu konang meti bulum durak. Hai. Third gender. Hai, third gender. Ngolum durak ekdom ami kinনৰ, আমাক কয় কিন্নৰ, হয়। সিহঁতক কয় third gender. Hai. Silo video sém kanggela, hai, aro kapung Mising réngam main sibila, hai, video ngom sini ya, aro ngo, hai, ngo community dém ngo, koi ludak gom ngo gíye du, ngo iye du. Acha. Tak bong. Hai, hai. Luinam pisot aro bí tatto maje, hai, ami agom tatto. Hai. Bila su ako airem kubong. Nichoi, nichoi. Bila airem kubong. Nichoi. Bila ngoi rokom bulum maima ngoi na ya, nichoi, upa tani ya. Au, nichoi, ngoluk Mising tani ya. Hai. Ngolu bulum ngok paglai. Hai, hai, hai. Ngoluk dem kelai. Hai, ede na. Bila ngo aro nije haboti loisu aro. Hai, hai, hai. Ngo baru bulu jodi main su takum ngoi main su lagi pai. Hai. Omang tu mapagla mang. Ai, omang ké imur ko idak gom tu yapagla mang. Mur dak gom gom tapagla ma sinda mapagla ma sinda. Hai. Apung apung Mising aja kumpa surung ke. Hai. Ako dokum ko bulum hin sapulla mane duto bong.